Ok Domi, eccoci qui, siamo arrivati in questo video dove ti andrò a sfidare in The Bridge, come i vecchi tempi, ok? Ma ci sto Scusate se vi interrompo ma devo per forza farlo Sto a meno di 100 iscritti dai 50.000 e vorrei chiedervi di iscrivervi se ancora non l'aveste fatto Fatemi questo favore, vi prego, eppure San Valentino Ok, primo duel, Carpi vs Mr. Domi Pronto Domi? Sì, però, ma tu pinghi 4, cioè ma sei il server Ma che significa? Non è che pinghi proprio, uno pinghi Domi, allora, io voglio passare E passa Passa No, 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 no Che f***o fai, ti lanci Bro, bro, ma che fai? Ma che fai? Non ci credo Vabbè, ma pure tu ti metti son death No, vabbè ragazzi, ma non può essere che già una è così difficile No Da solo, da solo Ho panicato malissimo Ciao Domi Va bene Ci sto, eh No, basta, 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 basta Basta, non ci entri lì Vasta Dai, non mi entri nel buco No, e io, e io, e io Ah, c'è il piccolo lì dietro Sei pazzo Sei un uomo pazzo Ma c'è una strada Ma c'è una strada Ciao Domi Ciao Domi Ma sto Non mi riesco a giocare Perché mi puoi vedere tutto No Ma smetti di stare più in alto rispetto a me C'è ok che pure Irla ti arriva Alla pancia Mettiamo la foto in questo momento per confrontare Dami su Domi Letteramente prendi altezza anche Irla Ti ho fatto passare, no veramente Dai Domi, forza Forza e coraggio Questo game è solo di passaggio Ti puzza di piedi No Sì No, no Carpi, carpi, carpi Io ti odio, carpi, io ti odio Io mi ricordo perché avevo fatto il Dio con il tiro perché Era l'ultima volta che giocavamo insieme Non me lo ricordavo È laccato il muro ora, era buono? No Lo penso di giocare a Fortnite No Sono qui No Domi Ok, ok No Ciao Domi Io ti odio No Domi, no, no No L'angolino, l'angolino Eh, ti avrei frecciato anche io Comunque Oddio No, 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 no Oddio, sì No Cosa stai facendo? Ti stai sfumando Super Saiyan Stavo cagando a dosso di ora No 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 So per dire rile bene chi rile ultimo finché l'ho felato Ciao Domi Oh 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 Dove vai? Oh Stai sfumando Non ti passano Mi sono I blocchi Ti prego Fai passare Oh Aiuto Domi Hai provato a voi di killarmi davvero No Ti prego No, non ci credo Non ci credo Non ci credo Ok, sì Mi stai prendo le bancherelle o cosa? Cioè, cos'è? Mercato di Napoli È nulla Bello questo Tutto calcolato Tutto calcolato Basta, basta, basta Te lo faccio sudare su ultimo punto Sto sudando veramente Scavalco un attimo Nen, è alla fine È alla fine La mega fine Non ci credo Eh, c'è la rich C'è la rich, c'è la rich Ah, vabbè Ma mia mamma veramente Cioè, sono Che volevi fare? Mi volevi Fare Che c***o? Dai, c'è il collo lungo ora Vabbè, quella freccia Te lo giuro Io te l'avevo preso Ti sentite Le unghie dei piedi Che non ti ho preso Non ho capito Domi, non sparare Non sparare Non sparare Esclavò Il civile Il polizio Pomericato Non l'ho fatto buono, eh? Ma che dici? Ma che dici? No, Domi Ma perché? Come devi zanzare? Ma che fai? La talpa Di nuovo la mostra della talpa Ed migrato alla ascella E mangio la mela No, dammi, dammi Sì, mezzo burro Quello di diventare bianco Veramente? Se perdo divento bianco Ti ricordi quando mi dissi Io so che ero aspettato La foto del portal qua Dai! Minecraft, ma sono nero Scaviamo No Boom Mi hai fatto abbastanza Da cacca di monto lui Ciao Ma che Sì, ma che c'hai però, eh? Le Air Force One Non c'è cato Credici adesso Credici Domi, smetti Mi sarei lo stesso trick? Mi sacrificano È nulla Giu Ma cosa stai facendo? Cosa stai facendo? Questo No, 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 no Stai di stai Si, si spara No Cammina su me ponte Cammina sulla mia Grazie No, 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 no Domi, non grazie più Vai, ce la fa No E tu mi segui No È una vita È una barzelletta Domi Però, eh Sì, ok Pensai che fossi lì Era meglio che stavo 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 lì Ma non prendi knockback Ma che ce l'hai? Pro Devo ricordarti il mio peso Vai No, mi basta Ero tre pass No Vai giù Vai giù Via, via, via Ti giuro Ancora Sì, sì, sì Senti, senti Minecraft No No, no, no Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Sì, ce l'ho fatto Ce l'ho fatto Oddio Ti sei cagato addosso Ammettilo Però non si vede perché sono Noi Sì Dove ti mu- Basta Ma che c'hai? Basta Oh E finalmente Vattene un po' Pinghi, undici volte in più Dove è caduto? Sì, sì No, no No, no Dove vado Dove va Aro vado Aro vado Ma tu c'hai la riccia oggi Ok No Ma che fai? Dove coprire le tattiche Ma che fai? Ma che fai? Mi si aspetta la tua Mi si aspetta la tua sprint Sì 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 Mi riesco a fare il suo punto Sì Che cazzo ci paga il mio spoon? Cosa ci fai nel mio spoon? È un parto Ma tu prendi troppo Meno knockback Non capisco sta cosa Guarda Ho scrivato con la freccia Come scrivo le ragazze in DM Veramente Ok Penso a tutti Le scrivi le DM E loro mi scriverò Nella vita vera Cosa ti devo dire? Che knockback hai preso? Non sparare Non ci credo Non sparare Non sparare Oioioioioioi Che truccato mi ho fatto Sono qui bro Sono un fugo Era un fugo No, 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 non ci credo Bro, bro Fattua, fattua È venuta al vetro Ma Davo, che c'hai oggi? Bro, but up God No, but up God Ti giuro, questo video lo chiamo Esposo Mr. Domi Ok, vedi qua Ok Basta, basta No, lasciami stare Per favore Ok, guarda Mamma mia Fratella Non provarlo, zitto Fratella, fai vincere il mio duel Non parlare così Fratella, fai vincere il duel Fratella, io voglio passare Fai punti vincere il game Io stai facendo video Oh, no, no Io stai facendo video per YouTube Mi sto distruggendo mentalmente Io stai facendo video per YouTube Io corri, io corri, io corri Io corri tanto Io corri, io corri Mi ammazzo, mi ammazzo Aspetta, non ci credo Bro, io ho 70 kg Ho 70 kg Mockbang Non ci credo Sempre per quella via di lato Bro, quanto kill avevi fatto? Io sei tanto Io 51 E nulla ragazzi Questo video vi è piaciuto Mi dite a lasciarmi un bellissimo like E di iscrivervi Se ancora non lo aveste fatto Ci vediamo in un prossimo video Bella Passate per il canale di Domi Che sta in descrizione E non lasciate like a questo video Perché sennò domani non faccio più video E nulla dopo quitto Sennò veramente faccio freestyle alla rapper Io sono Carti Sennò